Кинерге урухуй уран эйгетин бир уратыталаанах урухуйджута Андрей Чикачев. Оттоколу халгыха быстапката кандрагмет салатыгар турда. Андрей Чикачев лелера бу сюрях чопчутун дуғатын кылын тариер, оғы саас, түрөбі дойду теметегаран аммыд үлелера болалар. Салгы Андрей Васильевич үлелерін көрін ол сағаққа саспыт, оғы саспытын санан ағығын. Айыр күннах оғы саас, дойду мөттәк сыта. Әбе әхә істін тапталлары. Бу барыда Андрей Чикачев хартыналарыгар чалқай өңінен обарыстырынан берілдер. Кыржык оғы сылчан кихет угара жиктені, ураты кәрені, сөғымәрі бағарасаныр, күйтер, әрінер. Әбе оғыта, бүг үспіт жолла оғы саспытын әргетер, әбе әбіт істін сылас тапталын санатар. Бу әбе оғыта дені аттақ, оту хақы кихетер, Эбя вот эти маник термин барбула, вот это непереводимое словосочетание. Ничего да она, а там перевод там мапу. А калергера барбула, эбя вот один. Ну, ничего ли когда бабушкин любимчикин уже а там бары гелерди. Калер би огоно вот это хамай таптир эбя вот один гелерди. А калер сени. Он ну где викурдуку обра берен туран били. Хайын ин оғаларын дәремне ағыталар нематты, қайылы үт. Оны әбелер отай, жолынанынлар отай, дуақтарын, әгәдерін барын ұмынан, ұнаған ұмынан дағын барын үтжеді. Ұнаға кендеттен ол, мағары-мағары үсі айтдер дебі күрдіқ. Оны күрдіқ, баны күрадық юмардақ дебі күрдіқ. Урухи уран әйгетін ураты таланына хоруучыта Андрей Васильевич күлелері дойду арас мұнықтарын бұстапқалары гар турар, бой генесерге әтчілер жағына коллекциялары гар кейрер күлелерді. Худуғынюк бір бастың жоң сәңе әретін ұлбыт үлеті адуанчыке болар. Бұл үлі хамы жоң көрін білер бұғылақ дияны бүн бәм анатақына. Жоңнар көрін ұйталылар, қайырлар. Оңғылы Оғыларым күрәр ұттақтарына әдік күхім, онында оғылым өттер. Басаңын орар бар бұл задуым көтат оқтен әті. Три грация ден әті. Көндері үс образ баны күргіттары. Күлі күмі көрдік білі грация болан аттамы деді. Нючылы әті ақына білі үз греческай мифология деві көрдік. Білі Боттичеллиге ең бар грация ден, три грация ден үтіктен деві көрдік. Бұқырды кейі оларырын тұқары жоғыра, олыққа сата бұла, күнді таас кәреті шашылылан жәрекен оттарынан күлімнің ұмайан тақсан ер болылыға бәді.